ungowethu. Liliwa elinamandla kuma wakhoyo ukulinamandla. What a mighty God we serve. Akakho uThixo ofana naye. Uyedwa usomandla. Uyedwa ijola lethu. Nokuba iintaba zinganyibilika, nokuba imihlaba ingavuleka, sayame ngaye, sohlala sayame ngaye. Besikonxiwe izolo ngomfini ku-COVID. Sanikwa iprobation umuntu makazibhenca-bhence ukusifumana ngoba kuphawulekile sithini into yobana ngaba senza ngokuqhela. Iinkonzo ziyenza isiqhelo. Xa besihleli emakhaya, bengekho mdala, dalunqanda, bengekho umfundisi, kwesabasukulu uhlele ekhaya wedwa, uyazibhenca-bhenca. Unikwa amandla ukujonga ingomso ngoba asiyazi into ezayo ngomso, sinikwa amandla uba sizijonge. Kungoko xa sikule ndawo akufanelekanga sijongana ngamehlo ayizolo. Xa sikule ndawo kufanele uba sisayi ingqondo zethu kuphela sodumisa inkosi ngoba asiyazi besho into ezayo ngomso. Akubalulekanga uba simjonge izolo wethu, akubalulekanga izolo ngaphezulu ekanvesi yakulo. Sikule ndawo namhlanje sisililiwa elinamandla. Kukho umgcapha kuPathfinder owusithi keep a song in my heart. Kule veki okudidukudwa ingoma enye number 40 ithi xa sihamba nenkosi sinelizwi layo, ikhanyisela indlela yethu, senza intando yayo, ihlala nathi ke kwanabo bonke abavuma. Ayihlali ungavumanga. Umoya engcwele awuhlali usakhona ikhathi. Umoya engcwele awuhlali usakhona umna. Ithi asinakulwazi uthando olungaka, desinikele konke kuye. Akukho uthi ithi kwanayo imfobe ke yinto yokwenzelwa besho into ongayideserve. Asilwazi uthando nobabalo, but uThixo has blessed us, has graced us ngemfobe yakhe sikule ndawo. Sohlala noYesu sinobudlelane. Ithi thobelani nize nonwatyiswe. Kaloku maso ndiyakubulisa. Inkosi yoxolo ibe nani. Inkosi inisikelele. Ndiyoyika mna. Kwa uvuma kwenu kutsho ngamandla. Uvuma kwenu kutsho ngamandla. Ndizawunimemela ke kwincwadi yezenzo. Kwincwadi yezenzo. Wake wathi kwimshwele ethetha esithi nina nityo ehlabathi. Wathi ukubana ngaba andifika ngetyiweni. Xa niphinde nandibiza sizongena etyiweni. Wathi uba niphinde nandibiza kusekhaya apha ndizawungena etyiweni. Mase kwincwadi yezenzo isahluko seshumi elinesibini indima yesihlanu. Isahluko seshumi elinesibini indima yesihlanu. Acts chapter 12 verse 5. Nexesha ke selimkile ndizibamde ndimfutshane ngesithomo nentonga sifutshane. Ithi ke le nkolo yam wagcinwa ngoko okunene uPetros entolongweni. Ke kwathandazwa libandla ngenyameko kuThixo ngenxa yakhe. Ke kwathandazwa libandla ngenyameko kuThixo ngenxa yakhe. Masicingeleni. Uzalo protendeka ngexesha. Xa sincedisa ngamasondeyo. Khawuthi ngokuncediswayo kukuka msopho kwamasondeyo. Uyesu amen. Nkosi yethu enkulu
esahluko seshumi nambili sivula ngendaba ezinamlandanga, ngendaba zokubulawa kwabantu bakaThixo. uHerode wasafuna ngela xesha uHerode wabesa isandla abantu bakaThixo kuba engafuni bathethe ngezwi likaThixo. Ithi apha kuPetros noYakobi bakhe sinoke simtsale uYakobi sokukholwa ba uYakobi ngulowa wakwasiwa ngumama wakhe kunye noYohane kuYesu bese bancikane esithi kuYesu, Yesu ndivile into yokuba ngabe uzawumisela ubukumkani. Ke xa umisela ubukumkani ndicela omnye wabantwana, omnye wabo umbeke ngasekhohlo, omnye wabo umbeke ngasekunene. Wathi uYesu xa phendulayo ayindim owaba izitya. Ke okokuba ibindim owaba izitya andiqinisekanga okubana ngaba abantwana bayofika le ndawo ufuna baye kuyo, ngoba indlela eya kule ndawo ayilula. Ibandla lalithandaza ngenxa yabakhonzi, kodwa ibandla alazuzana nesicelo salo uThixo. uHerode wambulala uYakobi. Kukho amaxesha xa sisawucela izinto zingenzeki simlahle uThixo. Kukho amaxesha xa sizibhenqa kuThixo zingenzeki izinto sizilahle. Ngale ntsasa ndiyafuna ukukhuthaza ndithi wait patiently on the Lord. Obasamkhumbula uElijah wayeyindoda efana nathi. uElijah wathandaza ukuba imvula ingani. Imvula zayine for 3.5 years. Ze uElijah kwakhona wathandaza ukuba imvula mayine, yana imvula wachuma umhlaba. uThixo uyayiphendula imithandazo that are in agreement with his will. Umuntu olandelayo kulist kaHerode nguPetros. Umuntu olandelayo kulist kaHerode nguPetros. Nangona nje ibandla libuye emangcwabeni livelo ngcwaba uYakobi, wena umdala wathi anje elandelayo kuPetros. Wisizalo sivakelanga, kodwa ngoku iajende elandelayo kuPetros. uPetros wayegcinwe entolongweni kuHerode. Kule ntolongo lo mntu umnye ugathwe ngamadoda ayi-16. Kumasango amathathu asakale ntolongo kusanga linye kumadoda amane aqhobileyo kule ndoda iyi-1. Kusanga lokuqala amadoda amane, kulesibili ngamadoda amane, kusanga kulesithathu ngamadoda amane. Kugathwe lo mntu kaThixo iyi-1. Ekule ntolongo nje usakhonkxiwe. Ithi iBhayibhile